Mandi fruts! Ce? Ce fasio intune zornade dal mês di Novembar al mâr? No vêso mai fat un zîr al mâr, in autun o ancje in Invier? E je une emozion uniche, pardabon magjiche, crodêtmi. Oh! Orpo, fruts! Oh! Une butiliute di aghe! No! Fros par bevi! Ma un tapon di plastiche, ma no! No pues crodi! Sêso stâts par câs voaltris, fruts? Ma robis di chel altri mont. Oh no! Une butiliute di detersîf! No! Cjara mê mari e cjârs amîs pes, mi displâs. No si meretais une robe dal gjenar. Us judi jo cumò. Sì. Butiliute di plastiche, di aghe, vie. Contignidôr di detersîf, vie. Fros di plastiche, vie. Tapon di plastiche, vie, ducj dentri di un sac neri. Oh. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o sin Matilde e Lorenzo. Si sin cognossûts cuant che tu sês vignude a zuiâ cun nô a Listize. Ce gust vê zuiât insiemi! A cjase o fasìn simpri la racuelte diferenziade che nus àn insegnade il papà e la mame. Maman! Mandi Matilde e mandi Lorenzo, sigûr che mi visi di voaltris. Si sês impegnâts une vore a fâ i vuestris disens e o speri di tornâ a viodius in curt. Graciis pardabon. E bravonons che o fasês la racuelte diferenziade. Ma se fossin ducj come voaltris, wow! Ben, se o vessis di savê ce che al è sucedût prime. O soi une vore avilide. O jeri dongje dal mâr e o ai cjatât un grum di refudums lassâts dai oms. Une robe impussibile, pardabon, che l'om cu la sô inteligjence al sedi bon di fâ dutis chestis robis. Ben, prime di dut, us conti ce che e je la plastiche, fruts. La plastiche e je lizere, isolante, versatile, resistente. Cun jê o podês fâ di dut. La plastiche al è un dai materiâi plui doprâts tal marimont e e je fate in mût che si rivi a lavorâ par dâi la forme che si vûl. La plastiche e pues jessi naturâl, ven a stâi che e je presinte in nature tant che il cauciù, la celulose o la bioplastiche tirade fûr di alghis e blave. Sintetiche, fate cul petroli. A esistin plastichis che si rivin a modelâ plui voltis e duncje a son riciclabilis. Altris invezit si rivin a tornâ a modelâ dome une volte, duncje no son riciclabilis. E va benon di doprâle la plastiche, ma o vês di fâ tante atenzion, parcè che se par esempli le butais tal ambient e no ven riciclade, la plastiche no si degrade par agnorums e lu dîs ancje il WWF. I sienziâts a son daûr a inventâ une plastiche che e sedi in stât di biodegradâsi cul calôr dal soreli o dentri te aghe. Ma intal fratimp, fruts, comprait une buracje invezit che tantis butiliis di plastiche. Opûr doprait une tace di veri invezit che mil di plastiche. E vonde fros, no sêso bogns di bevi cu la tace? Duncje, fruts, scoltaitmi ben. A disin che ca di 50 agns e sarà plui plastiche che pes. I pes a mangjin la plastiche. Nô o mangjìn i pes e duncje al sarà come mangjâsi la plastiche. O vin di stâ atents, no vin di trasformâ il mâr intune discjarie. Se al fos cussì, ce displasê. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ tra chestis imagjins cuâi che a son ogjets che a son fats par solit di plastiche. I ogjets che par solit a son fats di plastiche a son chescj: la butiliute di aghe e la bale. Veviso induvinât? Brâfs! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O stoi tirant jù milûs, che a son piçui, ma une vore bogns. I milûs a son une mê grande passion, ma la mê passion plui grande a son lis filainis, che a son da li contis in rime e chê di vuê a tache cussì: Une la lune. Ma viodìn la mê amie Nicole cemût che a fâs chiste filaine cu la sô ghitare. Clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us fâs sintî une filaine che e fevele di numars, parcè che te vite si scugne savê contâ. E cumò us insegni cemût. Une le lune, dôs la crôs, trê tu sês par me. Il trê al sta cun me, il cuatri al va bati, il cinc i dincj, il sîs li surîs. Il siet il liet, il vot il crot, il nûf il scus dal ûf, il 10 il paradîs. la crôs, trê, tu sês par me. Il trê al sta cun me, il cuatri al va a bati, il cinc i dincj, il sîs li surîs. Il siet il liet, il vot il crot, il nûf il scus dal ûf, il 10 il paradîs. Mandi fruts! Ce maravee, Nicole! E cumò o savìn ancje contâ. E cumò mi plasarès propit savê là che al è lât DJ Tubet, che mi à contât che cu la ploie o cul soreli al va a fâ il bagno tal flum. Ma jo no i crôt. E vuatris? Clamìnlu, va. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi vignût ca a fâ un bagno tal Tiliment, ma o soi bessôl, sarà mico parcè che al plûf? Balìn! Une le lune, dôs le crôs, trê tu sês par me, il trê al sta cun me, il trê al sta cun me. Une le lune, dôs le crôs, trê tu sês par me, il trê al sta cun me, il trê al sta cun me. Il cuatri al va a bati, il cinc i dincj, il sîs la surîs, il siet il liet, il vot il crot, il nûf il scuf dal ûf. Il cuatri al va a bati, il cinc i dincj, il sîs la surîs, il siet il liet, il vot il crot, il nûf il scus dal ûf. Il 10 il paradîs, il 10 il paradîs, il 10 il paradîs, il 10 il paradîs. Une le lune, dôs le crôs, trê tu sês par me, il trê al sta cun me, il trê al sta cun me. Une le lune, dôs le crôs, trê tu sês par me, il trê al sta cun me, il trê al sta cun me. Vêso viodût? Al veve reson, DJ Tubet nol rive a stâ lontan da la aghe. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussade di Martina. Mandi! Un, doi, trê. La fortune e je cun me. Cuatri, cinc, sîs. A rivaran i miei amîs. Siet, vot, nûf. Se al è biel o se al plûf. Din, don, dan. Us al dîs fruts par furlan. O zuarìn in chest mês cu lis lenghis e cul inglês. Mandi fruts! Vuê o soi ca cui miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria. Vuê o ai di meti a puest cjase e o ai di meti adun dut ce che no nus covente par riciclâlu. Riciclâ al è un mût straordenari par salvâ il nestri planet. Tu âs reson. Beh, alore imparìn a riciclâ. Yes, let's recycle. Cjalait fruts, ca o vin trê bidons. Un, doi, trê. Bidon par inglês si dîs bin. Alore fruts, ca o vin un gjornâl e il gjornâl al va dentri dal bidon ros, chel de cjarte. Newspaper and paper go in the red bin. Ah. Po dopo o vin une latine. La latine e va dentri dal bidon blu, chel dal alumini. Cans and aluminum go in the blue bin. E par finî, o vin une butilie. La butilie e je fate di veri e le butìn dentri dal bidon vert. Bottles and glass go in the green bin. Fruts, fasìn un zûc cumò. Ce robe ise cheste? It's a newspaper. Put the newspaper in the red bin. Al è un gjornâl! What's this? It's a can. Put the can in the blue bin. Good job! E je une latine, brâfs! What's this? It's a bottle. Put the bottle in the green bin. E je une butilie, e je vere! All finished. Cumò o vin metût dut a puest, o vin riciclât e o vin salvât, amîs, il nestri planet. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Piturâ. Ghiti al à tacât a piturâ. Ancje jo, ma no je lade masse ben. Par vie? I colôrs che o dopri a son fats di mîl. Ju âstu mangjâts ducj? Sì. Scuindisi. Un, doi, trê, vie! Mi soi platât masse ben. Ghiti no mi cjatarà mai. Ors, ven fûr, a son oris che ti cîr. Il solit ors si è indurmidît. Vigji, o vin di fâ la diferenziade. Ducj o vin di impegnâsi a fâ stâ ben l'ambient. Ancje tu. No sta crodi di pensâ: «Ah, tant e je la mê paronsine che e bute vie in cjase.» Ancje tu tu âs di impegnâti, Vigji. Ancje lis bustutis di bocognuts di salmon, par esempli, a son di plastiche, duncje, plastiche inte plastiche. Oh, brâf, Vigji, cussì tu mi plasis, mostacjon. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.